Malawi Today. Kumati mumaphuluza m'misonkhano yotere kayankhuliro kani? Sikuphuluza, koma kuti tikudabwa kuti malamulo chifukwa chani ayamba kugwira mbali imodzi. Inuyo makhala mukuonera misonkhano ya MCP, a secretary general amafika poma kumamuyerekeza momunyoza APM, mpaka umafika umanena kuti akabwera APM asakunamiza, ndibweracho ndibweracho, kumanena zimene pa msonkhano munthu secretary general wa chipani cholamula. Ife tikanena kuti ine ngati chimene andimangira ineyo, I'm a victim, I'm a victim. Understand that point, kuti MP nzathu was attacked kuChikangawa, anthu amamuchita attack, amaona ngati ndi ineyo. So ineyo am a victim. Momwe apolisi abwera anene kuti tifufuze amene anapanga zimenezo ndani, akufuna kukupwetekaniko chomwe ife ndalankhula kuti dziko liziwe kuti china yake chikachitika, munthu ineyo ndikusakidwa, umboni ndi uwu, akukandimanga. Momoti afufuze kuti amene afuna kumupha Sulemani ndi ndani, akukandimanga. Ndiye tikuona kuti malamulo akugwira ntchito mbali imodzi. Kumbowe anatiphwanyira anthu, magalimoto anatimenyera anthu, zosakhala bwino. Munaziona, munapanganso ripoti zimenezi, mukuziziwa. Times mwathamangisidwe nomwe ya Times, mathamanga kuma demo, anyamata azikwanja tavuta. Tinaona maripoti anu ena ali paliwiro ndithu. Mwaonanso pompanopa kuchita kubwera ndi anthu ku parliament, anyamata awo osokoneza mpaka na kulimbana ndi apolisi. Amatsogolera ndi ndani? Mukafufuze niyo kuti gulu la zigawenga linabwera ku parliament anatsogolera ndani? Ndi mayankho muli nawo. What action is the police taking? Palibe. Ife timafuna kuti boma ili, m'malo mokuti lizitimanga, atipatse mafuta ma filling station, atipatse chimanga kwa ADMARC, atipatse mankhwala muchipatala, atipatse zimene Amalawi akufuna. Fertilizer palibe pano. Muona kuti ife tikhala phe, tisowa cholankhula, koma zikuwakanika, alephereratu kupanga china chilichonse. Tinawuzidwa ifeyo ndi achichola, mukumbukire nuyo, kuti tikudulani mwendo khansa isakwere. Mukumbukire nuyo akugwetsa kwacha ndi 45, analankhula mawu amene kuti tikudulani mwendo, timvere tikuwawa, kusogolo kuzikhale bwino. Lero a president akubwera kuti ya tadula mwendo uja, koma pambali papathako, pambali patapezapo chithupsa, tifuna tichifinye. Palinso za umoyo pene palibe. Kusonyeza kuti sakuziwa choti achite kuti economy ichite improve. Kuphatikizapo ma donors ataya confidence chifukwa cha nkhanza zimene zikuchitikazi. Sangatithandize ngati dziko. Akudikira kuti September adadi akabwerera pa mpando, muone ma donors mmene atatithandizire zitukuko komanso ndalama kuti economy ibwerere bwinobwino. Koma mukuona bwanji ulendo olunjika ku chisankho cha chaka chino? Ulendo ukhala ovuta chifukwa chokuti tikuchita mpikisano ndi anthu amene democracy sakuiziwa. Ndimanena nthawi zonse kuti ifeyo achinyamatafe msinkhu wathu utakula, tikuziwa democracy, tikumaziwa kuti tili maufulu awa, maufulu awa, pamene anzathu aja anakhalisa mu ulamuliro wawo wa chipani chimodzi. Zimenezi zinalowa mutu kuti avomereze kuti pano kuli democracy, people are free to speak, people are free to assemble, people are free, they have their own human rights. Zikukanika kuti amvetse. Muona kuti kuchoka pano kukafika September, mugwire mawu angawo, anthu aphedwa, anthu amangidwa, anthu azunzidwa, katundu wa anthu awonongeka kuzera mu njira ya anyamata awa awati kwaziwa kunyamula zikwanjewa. Pano ndunena pano akumatumiza anyamata kukapanga train kuntakataka. Tikuziwa even tsiku lachisankho akukonzekera kuti azapange zinthu zosakhala bwino kuzera kwa anyamata amenewo. Ndi ife tikuyang'ana komanso tikuwaziwisa azinzathu kuti aziziwa zimene zikuchitika both locally, internationally. Mwayambiranso kuyankhula zopanda umboni. Iyayi, zopanda umboni chani? Chandalankhula chopanda umboni? Inu simukuziwa kuti anyamata ena amatumizidwa kuntakataka? Nkhani imene inuyo at Times simunalembepo mu newspaper mwanu kuti anyamata akapangidwa training kuntakataka. Anyamata amene achatachoka ku training Munafufuzapo inuyo kuti kuti alembedwa security agency yake iti? Apita ku army, apita ku polisi, kapena kugwira ntchito ku chipani? Chifukwa ma facilities akuyuzidwa ku Mtakatakawo ndaife Amalawi. Training ikuchitika Mtakataka imene ikuchitika kwa polisi okha, soyeza kuti anthu akachoka kumene kucha akuyenera kuti alembedwe ntchito ku polisi. Inuyo mukuziwa ngati atolankhani, ndiye mukandifufuzire lerolo. Ndikukupangani challenge kuti list inapita anyamata onse, magulu kaya awiri, kaya atatu, kaya ndi four, anapita kukapanga training ku Mtakataka, mayina awo tationeseni kuti amene analembedwa kuti ntchito finally mulimbi. Koma mwayi wachipani oti cha DPP oti mkulowanso mboma, mwina mungauyerekeza uli bwanji? Nditi ndi mwayi waukulu kwambiri, komanso sindikuona amene angati sitikuona chotchinga china chilichonse, chifukwa bomalo ndiye tayandikira, pongosala kungovomereza kupanga zisankhozo mu Seputembamo. Koma boma ili DPP yatenga kale, chifukwa chokuti anthu akufunano zinthu zisinthe. Si ifeyo iye atikukakamiza, koma anthu muziona nokha. Lero tikuyenda mona, muzimvanso mukamayenda muja, muzialankhula anthu aja awiri atatu, muone ma filling station mumene mulili mtauni, mumve ngati Amalawi akusangalala. Mupite pa Queens apo, mukamve ngati zikuyendapo pamene paja. Mupite mmasukulumu, mukaone china chilichonse chikungopita pansi, chikupita pansi. Sono anthu hope yawo ndi APM. Chifukwa chani anthu akufuna APM ndi DPP? Chifukwa chokuti tili ndi experience, tinazipangapo mbuyomo, zinatheka. Tinakhala mdziko muno 6 years ndi APM with a stable kwacha. Tinakhala muno inflation to one digit, single digit. Lero inflation ija is close to 30. Dziko lathapotu. Ndofuna kuti pabwere mazimekaniki, ma engineers, tikonze dzikoli economically, socially, agriculturally, china chilichonse chikonzedwe, muone dziko likunyamuka bwinobwino, and it's only DPP that can do that. Tathokoza, Suleiman. Ndakunyadira kwambiri. Amene wandi asami. One minute, 1 minute, Suleiman, 1 minute. DPP woye! Timvesesane, amene wabwera pano, wina aliyense ayimike chala mwamba chatatu, aliyense chala mwamba chatatu. DPP woye! Adadi woye! Amami woye! Ifeso woye! Bwana, mosakuchedwesani, ndimafuna ndikuthokozani kwambiri lero potuluka nkubwera kusationa. Bwana, mmene tayambira kuyenda mamawa, ndimafuna ndiauze anthu kusera pa Times, ine ndatopa, koma bwana simunatopebe. DPP woye! Bwana, inu munachita kutumizidwa ndi Mulungu. DPP woye! Mawanga amaliza, bwana, ndimafuna ndiauze achikangawa, ngakhale mukutimanga, ngakhale mukutipha, chimene ife tikufuna, tikufuna mafuta pa filling station. Chimene ife tikufuna, tikufuna chimanga kwa ADMARC. Chimene Malawi akufuna, akufuna fetereza ochipa. Amalawi akufuna mankhwala kuzipatala. Bwana, msonkhano wanu, koma tanyadira kwambiri anthu abwera pano. Bwana, palibe lole yenyemula munthu mmodzi, palibe wagawawo 2000. Bwana, chikondi chochokera pansi pa mtima, wina afune asafune, achakwera muzimumve mauwawa pa 16 mutuluke.